Salmon Song Comedy Feast Live. Levels. Ladies and gentlemen, help me make welcome the crazy legend, Porcupine. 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 Abuja, clap for him. Make I die first before una clap. I never knew Sam Asong had plans for me. They called me 2 weeks ago. They say, "Porcupine, how far?" I said, they say, "Where you want stay?" I say, "No be my show, no, no." They say, "You want stay your friend house or hotel?" I say, "I'm a big artist, give me hotel." I never knew that was the end of my life. As I just come, now they just say, "Porcupine, driver go come carry you." Driver just dey drive. "Where you dey go?" Now the driver say, "We dey go." "Where you dey go?" "We dey go." Now we come front of hotel, no name. We enter hotel. Receptionist, they say, "Go toilet." Now we wait for receptionist. 4 hours. Even who get diarrhea, he go don come back. We wait for am. As he come back, now they, "Where you dey?" They say, "I dey room 9." Where I for shock, na where they for give me key. Hotel key. Who uses a dog key? How you go use black cloth take cover key? Sam Asong, if you want to use me for ritual, tell me. I will give myself away. This is not a life. Give myself away. Your father. Hold on, now your father go give himself away. This country don, you don die o. You know say e go get each time now, if you don run away from this country, this country will run away from us. We just wake up one day, they'll just say Nigeria has gone to Ghana. The country don tire o. 2 weeks ago, I just dey house, na MTN customer care call me with Glo number. I shock. They say, "Hello, good afternoon." I say, "Good afternoon." He say, "This is MTN customer care." I say, "You are using Glo." He say, "Oh, sorry." This is the only country we ask stupid questions. Last Sunday, I was in church. One guy just look me, say, "Porcupine, how far?" I said, "I dey." "How far now?" I said, "I dey." He say, "I love your native attire." I say, "Thank you." He say, "Na tailor sew am." I say, "No, na vulcanizer o." So when they ask you stupid questions, give them stupid answers. One day now, one guy, he say, "Porcupine, it's been a long time." I say, "Yes." He say, "Where have you been?" I say, "My sister gave birth to twins through cesarean section, surgery." He say, "Eh, e born?" I don tell am say e born o. I say, "Yes." "E born?" I say, "Yes." "Cesarean section?" I say, "Yes." "Surgery?" I say, "Yes." He say, "For hospital?" I say, "No, for bank." Now they ask me how they don dey born for bank. I say, "Yes." So they put am for counter, they use biro tear belle, carry children come out. Your father. DJ, you dey play song, eh? Where this DJ for come? You know, man. This country. I studied microbiology, not pharmacy. 2:1 microbiology. I never knew say I go dey come here, come dey crack joke for people wey dey drink wine take mix beer. I never knew. What a life. When you graduate with 2:1, na that time you know say that your uncle wey say graduate with a 2:1 will give you a job. Na that time you know say you no get work o. I don graduate with 2:1 finish. I go meet my uncle. I say, "Uncle, 2:1." He say, "Oh, the work we have in the office is for albino." Now say na your father go be albino. Very annoying country. Now snakes, now they come dey steal toilet. The only hope we had when everywhere in the house is in hellfire, the toilet was the only place you go to and relax and relax. Before now, when you want to shit, you sit down. Give me your phone, Oga. Your own. I mean a normal phone. Give me another one. Your phone just dey hot. Give me your phone. Na you be C. Okay, Excellent Homes. No be say na you get am. You come dress pass who get am. Before now, when you are shitting, sorry, when you are pooing, you no dey think anything. You just enter. You can enter naked. Clean up. That was it. Until the devil brought snakes. The only place we had succor. When your wife give you problem, sometimes you go to the toilet and sit down. No be say you dey shit o, you just go dey think. Now dem don put problem. Now we are waiting for Jesus to come. Now you want to go to the toilet. Hold on. Beautiful. So sorry. Sorry about that. You want to go to toilet, you dey enter toilet, hold it. You come hold salt and kerosene. For shit that was free before. I don see one guy now, na different shitty position now. One guy don dey like this now. Just dey like this. As he drop one, he go comot. He go look round, look round, look round, look round. He go come, he drop, he look round, look round. The guy no come fit take am. Now he just carry knife comot for this thing. Now he just sit down. I say, "Abeg, all die na die." You know say men own are different. The women, you can be scared. The men are more scared. You know why? Because you cannot be shitting, another snake will bite your snake. Please, if you love porcupine, let me hear you scream, "Porcupine!" Kill him. This DJ na idiot. When you take play, you no dey play. Fowl. I don see one guy now. He wan shit, he just do like this. Now say if you wan vanish, tell us. The women are my problem now. Una no vex o. I do situational comedy. Bring am. I do this and I go. Hold on, hold on. I never knew Abuja is beautiful. Na only Lagos and London. Since I go London, anything, even though e no concern London. As I dey drive, dem say, "One way." I say, "Hey." Anywhere I dey go now, dem hold my passport. I say, "Hey, I just got back o." Hurry. Climb the stage. With it. Beautiful. Stay here. Give him the water. Actually, I no really send una this one now. No be my own. No give me another person props. Stretch it forward. The women are the reason why we never marry. You will take a girl out, she will be pretending. I just took a girl out. As we dey chop pounded yam, na I just use small finger. I say, "Is that how you eat?" He say, "It's even too big." I say, "Hey, I don get wife o." She just dey chop with the smallest finger o. So me come dey shame. I come dey suffer chop my own. Actually, hunger wan kill us for backstage o. I say, "That's good." One day I just go his house, unannounced. As I just dey waka, one spirit, no be Holy Spirit, just say, "Look through the window." As I look, I see pounded yam like five people. I come dey look, I say, "Okay, let me see." Na so e take dey chop for house. The girl just sit down, tie wrapper. So when he cut am, I think say he wan give his younger brothers. That is why I never marry o. So I come dey look. I say, "If this girl swallow this pounded yam, it means she can swallow our relationship." He come turn am for soup. At this point, I never still believe o. I just say he go turn am, then he come use knife cut am for the children. I say no. Now he roll am. DJ, you come play something, idiot. Me still dey there o. Because as the pounded yam dey in hand, the thing come be like slow motion for my eye. DJ, you come play song. Simon Song Comedy Feast Live. Levels.